Na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 9:37 ninaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check! Hatod sa Indo ni Municipal Councilor Olpiano Duran Jr., Nabwa, Camarines Sur. Time check! Hatod sa Indo ni Municipal Councilor Pongpong Ramos, Batu, Camarines Sur. Ang Radyo Ronda RPN DZKI sa pagkikipagtabangan kan sa tuyang sponsors nagpapasalamat sa pagkomemora kan pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay luwat kan sa tuyang para tubos na si Jesucristo. Mr. and Mrs. Richard Tagom and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Miss Imelda C. Popanes, number 615, Zone 3, Santa Cruz Sur, Irigas City. Mr. and Mrs. Erwin and Sally Cabaltera, Zone 4, Perpetual Health, Irigas City. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike K. and Dr. Jenny O.K. Highway 1, Irigas City. Mrs. Hilda T. Salcedo, owner, Salcedo Eatery, located at Guevara Street, San Roque, Irigas City. Mrs. Betsy Odavar, Hong Kong or Nabwa, Camarines Sur. Mr. Ariel P. Blanco, San Francisco, Irigas City. Mr. and Mrs. Manuel Bobier Sergio, Zone 6, Santo Domingo, Irigas City. Rinconada, Central Cacpi, owned and managed by Mr. Johnny Cuadro of Nabwa, Camarines Sur. Mr. Fabio Balang Jr., President, Federation of Market Vendors Association, Irigas City. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Batu, Camarines Sur. Municipal Councilor Manol Oxiano Luzon, San Esteban, Nabwa, Camarines Sur. Anonymous Donor, care of Joey Lim. Mr. and Mrs. Armando Nunez, Matt Charon, Bulwang Baaw, Camarines Sur. Sa Saindo Pugabos, Jos Mabalos. Juan 3:16. Hulitan namoot nagayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Daing magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muyang pong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Dan and Amy R. Losenya and Family, San Francisco, Irigas City. Maria Cristina Torla, Dubai, United Arab Emirates. Barangay Council of San Vicente, Baaw, Camarines Sur, care of Punong Barangay Manuel Siliesa. Mr. Jerry Navarez, LTO District Officer, Ligao City, Albay. Mr. Joel Yu, Maritata Section President, Market Site, Irigas City. High School Batch 98, care of Marneli F. Reyes, Batch President. Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Mago and Family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Irigas City. Honorable Ninita O. Fortuna and Family, Punong Barangay, San Jose, Nabwa, Camarines Sur. Miss Grace Sanaw, Social Security System, Iriga Branch Office, Irigas City. Punong Barangay Joe, Bagayawa and Family, Francia, Irigas City. Police Captain Miguelito Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Mr. Giovanni Monje and Family, La Anunciacion, Irigas City. La Palacio Resort, care of Mr. Dick and Kids Lucena, San Francisco, Irigas City. Police Lieutenant Jose R. Ablan II, Baaw Municipal Police Station. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar and Tess Omorog, Zone 3, Bahamas Resort, Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Honorable Josefa Cabalquinto, Punong Barangay, San Ramon, Baaw, Camarines Sur.
Bureau of Fire Protection Baaw, care of Fire Marshal Dario Paneri. Sa Indo po Gabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang tagurangan. Juan 3:16 Kulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Daing magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkumemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkumemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Multi-brand distributor, care of Simeon L. Bonacqua, Guevara Street, San Roque, Iriga City. Sir Noel Ongek Cuba Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Ex-punong barangay Reynaldo Timunay and Family, San Nicolas, Iriga City. 3E and EM Electrical Supply, care of Engineer Rico Lozano and Family, San Juan, Iriga City. Miss Ninita Lucena and Kids from United Kingdom. Natalie Layosa, London, United Kingdom. Bernard Piuquinto, San Juan, Santa Cruz Sur, Iriga City. Merly Gulita Yanto, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Stephen O. Blanco Jr. and Jolie J. Blanco and family, San Nicolas, Iriga City. Retired Air Force Major O.D. Jose Ibias de Villa, Sonto, San Jose, Iriga City. Engineer and Mrs. Eddie and Rose Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Marivic Clavillas and family, Zone 5, San Isidro, Iriga City. Ex-Vice Mayor Norman Badjola and family, Baaw, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Antonio and Eleanor Bon and family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Alex and Susan Ramos Sr. and family, Santiago, Iriga City. Mr. and Mrs. Erwin and Jester Bona and family, San Agustin, Iriga City. John Ron Enterprises and Brody P. Losenya, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Frank and Comla Piñones, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store and De Villa Brothers, Santa Cruz Sur, Iriga City. Edmundo Jr. and Herminhilda Minerva Ampungan and family, Santa Cruz Sur, Iriga City. Mary Giselle B. Mesa, Regional Information Officer, DSWD 5, Rawis, Legazpi City. Punong Barangay Ariel B. Lucena, San Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Napagal and family, San Nicolas, Iriga City. Engineer Eli Sinacario and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Mr. Joe Cabañez and family, La Anunciacion, Iriga City. Mrs. Mary Faith Atuel de Villa, Barangay Labangal, General Santos City. Sa Indo po Gabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang tagurangan. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Bueno mga tugang, sa oras na ini, receive ang tama ng report tali sa to yung mga karonda. Bicol Connection Report. Yan sa linya si Karondang Bani. Tataro, good morning kami. Salamat Abi, SM Joey. Good morning sa imo. Good morning sa gabos ng mga parantabay kan RPM Radio Ronda. Pinagpasyaran ko ang balatan ng Municipal Police Station. Isalap na to Tabi, SM Joey.
itong nangyaring operasyon na talayungtong na anti-illegal drug buyback operation kan balatan MPS and iba pa na mga miyembro kan kapulisan. Digdi po sa banuang kan balatan laban sa sarong na pinagsasabi na empleyado kan balatan Water District. So, maraming nga po si Police Corporal Michael J. Elevado kung ano ang pinaka-istorya sa nasambitan na operasyon. So, good morning po. Live kitang yan sa RPN DZKI Iriga. Ngayon po naka-angkoran sa mga station manager, si Joey Lee. Hello sir, good morning. Good morning, sir. Good morning po sa inyo. Apo. Na nagdadangog. Good morning man po. Ano po ang update at latest information sa inyong pong accomplishment report sa MPDC Balatan, sir? Sir, matagumpay na nagresulta na anti-illegal drug campaign ininganing pagkakadakop sa sarang lalaki na residente ng La Opinion, Nabwa, Camarines na isa tarupang empleyado pan Balatan Water District. Sir, pamumuno ni Police Major Gilbert Alceraldo sa pakikignayan na PIDEA RO5 at in Camarines CPO Operative noong peksa 8 ni Marso peksa 20 ni Marso bandang alas 8 Nimbanggi na nagresulta ng pagkaka-aresto base sa pinching katupad na bypass operation, sir. Oo. Sa Balatan MPS Operative. Ano ang mga pangarang kayan mga suspect na yan? Nagka-identified na po nindo? Sir, ang pangalan ko ng suspect na yun yan na si Pedro Monedero na taga-blocking ng Balat, Nabwa, Camarines. Monedero. Yes, sir. Yes, sir. Pero ang sachet man ang na-confiscar sa suspect? Sir, ang na-purchase na items sa sarong Wickfield Transparent containing ay may pinaghihinalaang shabu, sir. Piraman ang kantidad kayo, sir? Kantidad, sir, magkakantidad si 700 pesos, sir. O pag-aaral ka sir na kantidad, ano yan? Bailable ba yan? Dahi po, sir. No bill recommended ba? Related. Ang ganyang Yes, sir. kaliit na halaga ng shabu? Sir, hello po, sir. Oo. Yung taga-Water District naman, anong pagkakilanlan nito? Ang pagkakaroon ng Gino, sir, ano siya, nagpa-bisto siya, gaman siyang identification card na siya empleyado sa Balatan Water District, sir. Ano man po ang nakuha sa kanya, sir, na item? Nakuha, sir, sa kanyang items, yung aming transparent quick shield, one quick shield shabu, o illegal drugs, sir. Magkano naman ang halaga niyan, sir? Nasa 700 pesos, sir. Oo. Sa ngayon, nasaan ba yung mga suspect na yan? Sir, sa ngayon, sir, nasa pangangalaga sa sir ng Balatan Municipal Police Station, sir. Naipile na ba ang kaso laban sa kanila? Yes, sir. Katuwa ko ni sir na i-file na-inquest na, sir, sa Naga, sir, ang kaso niya, sir. Okay. So, congratulations ho sa inyo at matagumpay ang inyong kampanya laban sa illegal na droga dyan po sa bayan ng Balatan. Gaano na ba kalala ang droga dyan sa Balatan sa panahon na ito? Sir, may mga sumbong, pero may mga sumbong ang community, pero patuloy na nagmo-monitor ang kapulisan, sir, dito sa Balatan Municipal Police Station para magkaradakot na ining mga nagdidibok illegal drug activities.
Ganun ba? Oo. So, Yes, sir. aside sa operation nyo laban sa droga, may mga nadideclare na bang barangay cleared dyan sa inyo? Drug cleared na ba ang mga barangay dyan sa bayan ng Balatan? Sir, sir, pala sir, na binibisita namin yung mga sa barangay, yung mga anti-illegal, barangay anti-illegal drugs council, na nagpupulong-pulong kami. Update, sir, duman sa mga nakaaging bulan, monitoring kan mga involved, sir, sa mga drug surrender, sir. For the information, sir, of everybody, ang lahat ng barangay dito sa Balatan is sir, drug cleared na, sir. Kaya pala yung nahuhuli nyo ay napakaliit ng halaga at kaunti na lang yung nahuhuli nyo, nakukonfiscate sa mga suspect. Di ibig sabihin wala nang nagbabagsak na droga diyan ng bulyuman, ano? Wala naman po, sir. So now, sir, wala naman po. Wala naman po. Kumusta naman po sa ibang operation nyo, sa illegal logging, illegal fishing, or illegal gambling? Nasa nga nga, sir, na base sa mas mabuti na imping na kumpanya in any forms of illegal activities, continuously monitoring, sir, ang mga operatiba, ang kapulisan. And then, sir, nagbabarangay visitation kami para kausapin ng mga barangay official dito nga ni sa mga prevalent incidents, sir, dito sa Balatan. Okay po. Sa mga rape cases naman po, mayroon bang mga incest rape dyan? Mga nangyayaring pang gagahasa na nai-report sa Balatan Municipal Police Station? Sa ngayon, sir, itong makaaging bulan, sir, wala, sir, na insidente ng ganyang kaso, sir. Kasi, sir, dito nga ni sa crime prevention campaign ng aming BOSI personnel na kinakausap yung mga magulang, yung mga anak nila na ganito yung mga crime prevention tips para makaiwas, sir, sa ganyang mga incident, sir. Yes, sir. So, baka po may follow-up ang kasama ko dyan sa inyo. Mga katanungan, ipasa ho natin kay Ma'am Bani. Yes, sir. Yes. Okay, salamat sa BSM Joey. Naiikapot ko lang. Naputol po ang line natin, ano? Bani, please call back. Naputol, nasuto yung linya. Okay. Back to you, Bani. Okay, pasensya na po, naputol si line. Maiabot mo lang kay Sir Elevado, tasang lang tayo paparanhinaan pag-commemorar kan Semana Santa. And pagkatapos ka itong pagrundong kan Semana Santa, itong summer season, naraman niya to, dito po sa Batuang kan Balatan, talagang pinagdadayo yung linya sa Basin Joey. Kaya Kanilos na mga resort kaya baga dyan, ano? Inyo po. So, kumusta ang indoor security plan? Na-deploy sunda ng mga personnel, PNP personnel sa lambang mga resorts? Dito po sa Banwang Balatan, sir? Sir, dito sa abangan niya itong summer vacation, ang Balatan is pero sa dinadahil lugar dahil na dakulin ang mga beach resorts hindi sa Balatan. So, ngayon nahihiling ni ang mga taga-Plantan beach resorts hindi na halos na prepare na sunda na mapagayin yung sundang mga resorts. So, in connection sa kanilang mga activity, pinupuntahan namin sila, sir, para kausapin kung anong mga crime prevention control, sir, na maiwasan ang mga incident, sir, na maging safety ang ating mga turismo, sir, dito sa Balatan, sir. So, ang kapulisan, sir, patuloy naman, sir, na nagakandak na checkpoint
dito sa manlain-lain na barangay para makaiwas o wala nang mangyaring anumang insidente. Sir. Yes, sir. Nagkakandak pa ba kayo ng mga checkpoint at pagpatrolya sa mga barangay dyan at lalong-lalo sa pinaka-downtown ng Balatan? Yes. Yes, sir. May mga surprise checkpoint kami, sir. Daytime and nighttime, sir. May mga surprise checkpoint kami, sir. Ay, very good, sir. Talagang very good. Kumusta naman ang COP natin dyan na guwapito? Si sir na, promoted na ata siya. Colonel na ba? Si Sir Engelbert? Sir, Police Major po, sir. Police Major Engelbert Ulteral. Okay. Major, siguro malapit na itong maging colonel si sir dahil sa kanyang mga accomplishment, di ba? So, regards na lang kay COP at sa inyong lahat dyan sa MPS Balatan. So, congratulations again. Back to you, Bani. Thank you po. Thank you po, sir. Okay. Salamat tabi St. Joey and likewise kay Police Corporal Michael J. Elevado. Nakaulan niya itong umina pagkagadig dito sa Balatan MPS. At alam ko pinag-aalat ko nga ni si Police Major Engelbert Geraldo wala pa sa mga oras din niya may mga importante kita na ipapalat sa iyo tabi St. Joey. And dito po sa Banwansan Balatan, karoon PNP baga sa may magayon na o ito bagang standard na police station kung saan magayon na ang sa indang opisina and bakunang arugad to na hayapit. Kaya itong yaon sa custodial facility kan na Balatan MPS dahil kukuruno like kan mga nakaaging nakaaging mga taon na sarabit pa, ayapit pa ang Balatan MPS, medyo tested ngayon po dyan sa custodial facility sa Balatan MPS po. And magayon ang kamutakan sa panahon tigbi tabi St. Joey and syempre duman sa mga patiring digbi po sa Banwang Balatan di kayo na lang may portion din po sa may patiring digbi and medyo baka magayon itong sinampo itong yaon sa may partikan pinagpo sir itong pero may mga pinag-irahay and DPWH Kabambanan sabi St. Joey so na lang po yan po sa mga motorista na mapatiring digbi ito sa Banwang Balatan sa Marangas. Ay, noted, Ate Bani, noted, pero pag-gali mo dyan sa police station, pagkatapos na ma-interview mo si Police Corporal J. Elevado, pasyaran mo daw ang opisina ni Mayor Nina Bagasbas para makawalay taman sa programa. Thank you. Kaya po, copy. Tibaad, matawag kita ng pagkakataon na ma-accommodate kita mismo. Yan, Carlton na Bagasbas diyan po sa iyong opisina. So yan muna, ang katuyang Bareta, yan muna po ang katuyang informasyon na kaibahan niya po si Police Corporal Michael J. Elevado and nakaulan niya itong ngayon, nagbigay po sa Balatan MPS and likewise sa gabos ng mga Ayaraon Prodigby, good morning and of course, si Police Major Engelbert Geraldo. Yan po ang katuyang update dito digbi sa Balatan Municipal Police Station sa Tataro para sa Duranga. Salamat naman rin sa ento dyan ni Bani Tataro sa iyang pagkipag-ulay kay Police Corporal J. Elevado kan MPS Balatan. Mabalik kami pagkatapos lang po ng mga hanap buhay sa pagi ni Paring Cha Binaobran sa kuyang Cap Charlie. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantingido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, kasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. Time check. Hatod sa Endo kan Caso Reco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager.
Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulier, aming pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong gumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bagong gumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Starwax, Starwax Wax. Starwax, Starwax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax Wax. Kitang na to the max. Star Wax and #1 Floor Wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Starwax, Starwax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS.
Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin. Ako si Naldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Dahil dati ako cook, dahil diabetic ko. Tapos hindi na ako malabo ng mata ko. Lagi na wutri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng iBerry, try ko. Ilang bulan, hindi may ano ng mata ko. Kikita na ko. Tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata. I-try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulian, ang hindi nagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Bueno mga tugang, balik kita sa Satoya pong programa. Marena ramrag siton, ano ni, Bato Camarines Sur. O, kana interview mi po baga si Vice Mayor Vic Ramos. Ang sabi niya, talagang mismong si Mayor Junjun Siriliana nagtatara sa ginibukain ng Soma. Ngonya na bulan na siya reklamo. Kana grupo ni Vice Mayor Vic Ramos sa Sangguniang Panlalawigan kan probinsya po nin Camarines Sur. O sana Mayor Junjun, malusutan mo ni Takunday, bakit masuspindi ka? Yan ang sinasabing dapat na inalingawan ni Surilla ang sa iyang institusyon na pinaghalian. Sa naging councilor ba gani, naging vice mayor, presiding officer. Aba, minsan kaya igmong nalala mo sa poder, may nananali sa poder, porque nakaangat na sa posisyon. There is no such thing as absolute power in a longest possible time. Temporary sa naman po, bagaan mga elected officials sa endang poder, na itinatao yan, mandatong yan kan publiko. So, the voice of the people is the voice of God. Na dapat dai maapi an sa imong nasasakupan sa sinambit ng banwaan. Dai man is nabun, dai man i-disrespect ang ibang mga elected officials. Kaya dai porke sarong local chief executive ka, sarong ano ka, CEO. Anong apod nga ni kani? Executive officer ay ikaan nasusunod. Dapat dinadangog man po ang boses kana ibang ilihidong opisyal. Bakong gabos na chief executive officer, local chief executive, iyan dapat nasusunod. Tanggabos na tinaong poder, kana mamanawaan sa mga ipigluluklok nindang leader sa arin man na parte ka Nasyon Pilipinas, maging sa pinakalangkaw na opisyal kang gobyerno. May katapusan po asin ang kapangyarihan
An may katapusan, dapat balansyado lang po ang satuyang tratamiento sa gabos. Mayong kinikilingan, mayo man na pinagtititigan, mayong sinusurog sa naman, asin mayong naapiman. Taan mga nailihir na opisyal kang gobyerno, iyan ang napusuan nindang maging opisyal na dapat ibalik sa tamang serbisyo na may puso na serbisyo o pagkamuot sa mga tao. Kung anlay sa Pilipinas ang pagbabasihan, tulong termino lang po. Kung makatulong termino ka, graduate with honors ka. Di ba paring tiya? And, paano ka makakagraduate with honors? Kung dyan pa sana sa primerong termino mo, nagbringko ka na. As in, paano po, duman sa mga talagang tultul na magserbi, kulang an 3 years per 1 term. But, may mga nagsiserving opisyal kang gobyerno na halawig ng sarong taon kung palpak po ang sa indang serbisyo sa publiko. Tama ako paring tiya o mali? Tama. Salamat pare. Taan mga namamanwaan po nagbabantay sa hiro kan gabos na mga opisyal lindang ipigluklok sa pwesto. Sa hiro, sa pagtaram, sa aksyon. Gabos po kamo kayan binabantayan. Dahil lang yan nagigirong, nagmimiriron lang yan. Pero oras na nagkamali ka mo, tapos ka mo dyan. Kaya dapat maging, baka man itong masyadong perfectionista ang mga opisyal. Kundi dapat maging barbalansyado lang kasi nagdadangog sa boses kan ibang ilidong opisyal kang gobyerno. Kasi nagdadangog sa boses kan naiipit na mga namamanwaan ninda. Lalo na kung ang namamati ninda, garo inaapisinda. Saan nindo ning atensyon asin pagmamahal man. Ngarig pong makontintuman sa endo pong serbisyo asin mayong masabing maraot laban sa endo. Sarong taon sa maluyang leader, aro sa labig na yan. Pero kung sa maurag na leader po na sa endong ilinuklok sa pwesto, 3 years per term, napaka-iksi po kayan. Dahil igwang mga maurag talagang leader pa din na kulang nagrereklamo sa 3 years, dahil ko ngayon matatapos ang gabos kong programa na gustong itao sa samuyang mga kaimanwa asin sa samuyang lugar. O yan mga bagay na dapat ng mga opisyal. Ang totoong pagserbi po, pantay lang, asin may pusong o pagmamahal sa mga nasasakupan. Mga nailuluklok ta minsan, pag nalamos na sa poder, garupan sa diring interes na sana po ang nasa alimantak. Asin minsan nang aapi sa mayong kalaban-laban ng mga kababayan ta. Apod kayan sa Biblia, nabusong. Mabubusong ta mabubusong. O nailing nindo tong saro man na congressman na nasasautan na igwamanda ang ginibong katarantado sa sarong gobernador. Dahil nalagod nakakapuli sa indang lugar. Si Seto nga ni, itong Tebes bagang ito, dahil na baga nakakaulit, ayaw na sa ibang bansa. Itong Digamo ba yun na gobernador sa Negros Oriental? Saro to sa na bangagman sa puder. Alam mo sa puder. Igwa pa, itong kampanahon sa Maguindanao baga, itong pamilya Ampatuan. Yan, saro man to sa bangag asin lamos man sa puder. Naman nga ning tao to. Pero abahan ng iiso. Amakon mong lampas 40 ba to? Pading mga miyembros kan media.
na nadamay pa sa ginamit man ng puder sa mali na paagi na iguaman siyang pinag-apiman sa endang lugar. Pirang midya daw itong nagkagaradan ta pigmasakir. Nang utak man ka ito, ang patuan man ang tinutokdo, di ba? Napriso pa nga ito. Pirang kapwa ta midya duman ang nagkagaradan. General Bung pati. Na mayong kalaban-laban. Isus marusit. Daan lang ko na po kan mga opisyal takang gobyerno na nailuluklok sa pwesto. Dainong kakamumaging buta-butahan sa poder. Kaya sa diri nindo. Dahil man kamo magparabungog-bungugan sa mga inagrangay asin pakiulay kan mga namamanwa. Asinong kanindo i-disrespect or isnabon or ipawalang saysay tuhod lambang ilihidong opisyal kan sa indong lugar. Dapat dangugon manindo an sa indang mga sentimiento. Dahil kamo mag-abuso kan sa indong poder na ipinagkukonsiderar ta pong mga leader. Ang gabos na yan po may katapusan. Ang poder na itinaukan na mga elektorado. Maski na nga ni lamos-lamos ka na sa poder, kalalanghos. Gamiton manggiraray po nindo sa tama. Taan mga namamanwaan ang nagluklok sa indo, mga politiko. Kaya ang mga tao manggiraray ang may poder, may autorisasyon na tabason ang poder nindo sa indong mga tinutukawan na posisyon. Kaya maging lang po kita, maging maingat sa gabos na aksyon, pagtaram asin paghiro, asin pagdesisyon. Na dapat nagtataga-konsulta sa iba man ng mga elected ilihidong opisyal kang gobyerno. Asin nagdadangog sa inagrangay kan publiko. In the morning, mabalik po kami ni Paring Cha, ni Kapcha pagkatapos lang po ng mga hanap buhay. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Bueno mga tugang, balik kita sa Satoy pong programa. Sa mga Facebook Live viewers sa mga nag-antabay sa Transistor Radio, good morning. Si Ma'am Maricel Roadel de Los Santos, sabi niya, good morning po, pabati naman po sa kapatid na si Arnel Roadel na advance happy birthday. Bukas sa Saudi Arabia. Ingat, Permi, God bless and good health. Oy, happy birthday po kay Sir Arnel Rodel. Ali kay Ma'am Maricel Rodel de Los Santos and sa Samoya Digdi sa RP Indisikia. And advance happy birthday man po kay Idol Rodel Buena Obra kan lasang amo na. Ma-celebrate kan sa iyang kumpleanyo tomorrow. Garo buburaton da kita paring siya. Tapos bubuditon da kita sa mga preparado niyang pulutan. Nga niya ako, okay niya ako, idol. Makantang kita na hermano. Yan. Ano nga ning pangaran ni Mrs. niya? Paalayogan kong good morning. Kay Ma'am Alma, dyan sa Lasang Amuna, sa Baaw, Camarinesor. Nag-expand na pati padi. Pinahiwas na sa iyang restaurant niya. Nag-usur-usuan ng customer, mga biyahero, mga estudyante. Kaya perming matao, perming makusugan sa endang monitor dyan, nag-antabay sa RPNDC. Good morning. Sa Pamilya Buena, sa Baaw, good morning. Sa kadado man sa driver, nagwapito kan sarong dealer ng LPG dyan, sa Baaw. Pinagpapabati baga to sa kuya. Permi man niya kami dyan nakantabay. Oy, ki Kagawad, Cherry Sapugay, good morning. Ki Sir Charlie Sapugay, good morning. Si Rimangki, punong barangay, Lito Tataro, kan Santa Cruz, Nabuha Camarinesor, sa Rosa, sponsor na po. Good morning, thank you. Sa Lenten Special Live sa RPNDCKI. Ki General Jerry Zamudio and family.
kan Philippine Air Force aropan po sa satuyang sponsor sa lenten na special or lenten season special live sa RP and DCKI. Salamat po sa indo. Asin kadakol pa po, big play na po sa mga sponsor na pa. Sa mga may kumpleanyo pala, palayugan ko kamunin, happy birthday pa. May you have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. ma-celebrate kan sa endang mga wedding anniversary, happy wedding anniversary sa endo. Sana magdanay sa endo pong pagkaminuruutan. Oy mga tugang, ipinag-uurgulyo po kan gobyerno probinsyal, kan gobyerno kan administrasyon ni President Bongbong Marcos Jr. Na anduang aldaw pa sa ng Kadiwa Store sa Partikan Pili, uminabot na tulos sa sobra sa 1.2 million ang income kan Kadiwa. Na kainot-inoting Kadiwa Store sa parting inikan probinsya po ng Camarines Sur and Bicol Region. Pero garo nakiulay man si Congressman Mix Villaperte na magkaigwamang kita digdi sa Rinconada. Nin Kadiwa, asin magkaigwa kita nin pabahay ng Pangulo sa mga Pilipino. Sa isipon nito, nag-hire na po niya ng mga trabador sa construction, sa 20 kayong eskalon na high-rise condominium na ibubugtak dyan sa Naga City. Project po yan, priority project na pabahay kan administrasyon ni Bongbong Marcos, ni President, sa mga Pilipino. O nailing na nindo yan, grabing tabang. More than 10,000 na, mga 10,000 na pamilya makaka-register sa disinting harong na yaong pang mismo sa sentro. Asinsango niyan, ang Kapitolyo Provincial, si Governor Luigi Villaperte, nangangapudan si mga gustong magtrabaho, mag-apply na. Kaya po nindang mga 10,000 plus na mga empleyado padi na matrabaho sa pagkonstruir kaini pong high-rise kondominyo na ilalaag dyan sa Partikang Naga na anlote kayan pag sa diri kang gobyerno probinsyal kan Camarines Sur. Oy mga tugang, ano da apo? Anong apod ka ni? Ano nga ni ipadi ang mga Bicolano da baga kadaklan na baba? Anong apod ka? Bansot. Ay na pa ano daw ano? Sir, may mga nahiling man akong aralang kao ng Bicolano. Pero ngunyan da kaya sa mga oring tubo, pero may mga rababa da talaga na. Ikapadi ko na apot nung kapading siya, anong gusto mo? Alangkaw o ababa ang tao? Dapat alangkaw. Pag alangkaw man, di halaba man. An pagkamuot. Garo-arog ka yan. Ay, pangyayari ano. Pero siguro sa pagkakanyan padi, sa mga kinakakan kan mga tao, minsan sa sustansya, pag kulang kaya po kita sa sustansya sa oral daw, kung kulang kita sa sustansya, anong mananggad ang ilalangkaw ta sa kaidadakula ta. Puun siguro sa pagkamundag kan sa rong aki pa di, ay dapat, kargado ka na ng mga vitamina. Kaya lang, depende man po sa sitwasyon kan mga magulang. Kung medyo tios man, hanggang tinimba na sana kita. Yung mga pa din, tinimba nakakasurvive man. Sa mga umboy, ang tinimba. Masap na ka, tapos dakulon man tubig. Ang tinimba, naserbi ng pangtsupon sa mga umboy. Sa mga medyo tios.
takon may mga misis man kayo damang kigatas na sa didi kaya tinimba na sana takon mamang pambakal kung tios man. Aram nito mga tugang 21.6 na ano da mga aki na nasa edad 0 iniibaman ining gayod anong ini nasa edad 0 to 23 years old gayod na or 0 to 23 months na edad ang inaapod na standard digdi po sa parting ini kan sa tuya pong nasyon. Tapos ano ni kulang ang pagtalubo kumbaga sa ano, kulang ang paglangkaw or pagdakula ano. Sana inot marisolve lang kang gobyerno mga tugang ang mga malnourished children. Kaya nga ni may mga milk feeding baga ang ginigibo man po ni batang mga kababayan. Ay garo nasa linyan sa tuyang news content writer si GB. Good morning, Sir GB. Come in. Hello, good morning. Come in. Nasa program ka? Hello, nasa angkor ako. Ma-duty ka. Ay, ma-report ka. Try ko daw ma-report. Kung tama yan, kung mag-interdict, try ko kung may talk. Ilan nga daw. Isasalang ko na iniyo ha. Naka-on-air ka na. On-air ka na. Naka-on-air ka na. Okay, thank you very much, Dabi Manager Joe. Aga sa gabos na mga nagantabay ka na sa imong programa. Actually, yan ako nagdi sa Banuan Kelengko, dahil ko ang ginigibong importante niya seminar ini sa mga estudyante, sa mga kakinan. Ini ang child protection and cybercrime awareness. Digdi sa sarong covered court sa sentro mismo ka nagawa ka Marinisor. Hindi kaya Manager Joe, sorry sa mga programa, lalo na kan dasinman kan local government unit, nanganing matawan niya to nin pagkakataon, maging aware ang mga kakyan mo niyan. Para mo sa mga nangyayari bagas sa mga panahon na ini, grabe na dahil sa social media na ginagamit kan mga kakyan. So, digdi, kasawa ko sa pagdaram ni Mayor Marcel Pan, kan gawa ka Marinisor, talagang punto por punto na pinaaram sa mga kakiyan na kaipuan talagang maaraman kung ano man ang kadining mga nangyayari ngunyan na mga panahon. Kung kaya pinaging kaminaran mga estudyante, high school, elementary, di pala na kabalian na private school, pinagsalag sa public na nga ni sa naman ma-orient sinda kini yung child protection and cybercrime awareness digdi sa Banuan ka nagawa ka Marinisor. So, iguanin mga speaker na naghahali sa manlain-lain na ahensya kan gobyerno. And ang primero speaker hali sa DSWD. Ang karapatan ng mga bata na nabubuhay sa babaw ng mundo. Yan ang kanyang tema ngunyan. Magayon, pinagsasaro-saro dan speaker na hali sa DSWD. And at yan, mapadapit man sa child protection na sinibapang mga tema, ipagpapadagusan talaog ng Bali Sarong Aldaw. So, digdi, bisita man ang kapos na mga school heads na public and private school and then Committee on Education man, kaya nasanggo ng pangbayan, si Honorable Portasio, yung man digdi, nagkataram siya, saka an cooperation kan General PTA, Federated PTA kang nagawa sa kan local government unit magayon ta. Sana mangyari ni sa iba pang mga banuan ta. Importante talaga ikong araw kini mga awareness seminar sa mga estudyante
pinagtawan mismo ni Mayor Pan ng 200,000 ang PTA. Kaya ni sanang may padago sining mga gayon na programa para sa kapakanan kan mga aki, mga estudyante, adik ni sa banuan kan gawa ka Marinisor. So nagpapadago sa Manager Jo ang ginigibong child protection and cybercrime awareness adik sa sarong covered court sa atubangan mismo kang simbahan kang gawa ang seminar ngunya na paggaga. May talkback ba ang cellphone mo? Nadadaw kita. Si itong katayin mo ba dyan, si Mayor Pan, ano, pwede tang makaulay, ma-interview siya, pwede tang ma-interview. Actually, yaw talaw si Mayor Pan, diba, lamang nag-iwas ko na ako na nag-i-snack siya, yaw dumal sa laok sa presidential table, ako nagluwas ako, tanganing at least maging malinaw. Diba dat yan, mapanyato, natingog ni Mayor Marcel Pan para sa mga ihahapot mo sa iya, mapadamit matindi sa LGU sa Banuan ka nagawa ka Marinisor. Ikabaga sa Rosa yaon sa presidential table, bali ano ka dyan, guest ang grupo mo? Guest ang Division Federated Parent Teachers Association. Actually, si President ni si Municipal Councilor Sheila Akid kan Kamaligan, tayo nakabot niya kita mismo ang natukahan na magtaram tayo gaman ng partisipasyon ang Division Federated PTA sa programa mo niya na pagkagayon. Manan sa kuyang mga pagrepa sa board, si Don Antonio from Mabuhi, Municipal Councilor rin Tabi, Manager Jo. Tapos si Mr. Salvador sa Roma sa BO. Dito lang kami halis sa division. Nakabot nga niyan digdi sa Banuan kan Goa. Grabing init kan na panahon. Ano ang asosasyon nindo, entire Bicol region? Entire Camarinesor. Entire Camarinesor? Okay. Kaya kita so nagpapot ng mensahe in behalf of our President, pagmayang Presidente, si Grand Vice President ng Mataram. Nabigla ako pag-abot ko, nagpupulo sa programa talang todo. Broadcaster, mayang problema sa pagiging speaker, tuod ka sa public speaking. Actually, kaya ako nag-attend ngunyan digdi para makapamang kita makapag-gather kita nin mga news para manasa sa yung website sa Manila. Kadakol kang mga informasyon ngunyan. Una patunta ka, Sir GB, sa Orientation on Child Protection and Cybercrime Awareness Seminar, ano ang pinakang importansya kaning mensahe sa satuyang mga kakian o binisano? Oo. Arabo, ini kayang mga nakalaog kaya dyan sa child protection, cybercrime awareness na ini, nakalaog dyan so anti-bullying. Kadakol pa nga niya nangyayari ng mga anti-bullying. Bako sa nasa kapo estudyante, kundi pati nga ni sa lado kang na-defed, igaman pong nangyayari kayan. Tapos ini yung mapadapit na dikti sa amay na sa fraternity, sorority kan mga estudyante, na dapat ang sa estudyante makapaglakaw, mabuhay na mayong kinakatakutan kung ano pa man na halis sa mga organisasyon. Tapos ini pong mapadapit man sa sexual education awareness ngunya ng mga panahon dahil sa mga gadget ang mga hoben, di ba nga ninyo dyan yung mga nabadus ng mga hoben patabi, Manager Jo. Sabi ba dati, 14-15 years old, nagbabados na ngunya, may 12-11 anyos na, nagbados na. Grabe, pababa ang edad. Kaya sir, ini sa mga nakapalaman sa child protection, sa cybercrime awareness, ining mapadapit sa sex education awareness na dapat may paharap niya to sa mga estudyante ngunya ng mga panahon. Dahil puwan mananggad na sabi nga nila na bagong primerong speaker niya na mabuwasan ang sobrang paggamit ng gadget. Hinulit bakusa na sa isip, sa hawak ang tao, nagkakiguanin na problema sa sobrang paggagamit ng gadget, pati naman sa pag-eskwela na aapektaran sabi manager ang mga estudyante niya, lalo na ang mga kakopinisan. Kaya saro po yan sa mga tema digdi, magayon na ginigibo mo niya na awareness orientation. Ara mo, kung kanakutas nagdigdi ko mo niyan, inimbitaran kita ni Federated PTA President
mapadapit man sa child protection and anti-bullying, sexual education awareness and order, fraternity and sorority is coming April 14 doon po sa Banuan, Canbao. Ayo, di si Mayor Jeep Vicenyo, presente man sa aldaw na yan. Presente yan sa iguayanin, may mensahe man yan. Nakipag-coordinate na kita actually, tapos na so pinag-prepare na sana pati ang DSWD. Ang DSWD kaya sa karaman kan mga namamanuan, igwa po yan in budget para sa family awareness na programa kan DSWD. Kaya pag-araw kayo ng mga seminar, nakikipag-coordinate sindaan naggagas sa pagkatan, kung-iguan ng mga araw kayo ng seminar. Pati sa mga barangay tabi, barangay council, dapat nga ni maging makuyanan barangay council, ilingunin da, magpa-seminar sindata, ang DSWD na po rin nakatalaan na fundo para sa mga seminar na araw kayo ni family awareness sa banwaan at man sa mga Ano ang mga partisipante dyan? Ano ang nagdadangog sa mga speaker? Kada kung mga estudyante? elementary and high school from public and private manager. And the only presente and almost 500 participants ano yung digdi. Ay, dakol na participants pala, ano? Dahil bakit mga estudyante, so PSBS elementary, PSBS high school, mga head teachers sa kadiskulan, presente yan digdi, yan ang pinagigibuming programa ngayon yan ng mga panahon sa ginigibuming awareness seminar. Kaya palang pang-honorable yan sa imong attire mo niyan, ha? Kadakol ka pala na aatubangon ng mga participants. Oo. Dahil ba, simple sa lang attire na masakit ganyan na magpara-attire ka din. Kaya grabing init ganyan, tabi, Iyo, garo nagpapatak na goy din sa 38 o 40 degrees Celsius ang temperatura ta. Pero ang problema, ang problema digdi, ini pala na tinampok from, dyan sa may kayan going digdi. Ano yan, medyo grabe na pala. Maantal na ba rin sa mga nagpumotor. Sisihin na dyan ang congressman na nakakasakop. Fontebella, si Congressman Arnie Fontebella. Ay, maluya pala ang project niya dyan sa mga road concreting. So, tinampo, may mga portion na magayon ang tinampo at pinag-ispalto. Pero sa iba, garo pinagkagan lang sa mga nagkakatak na tinampo ng ispalto. Garo pump na nangyayari kaya taltag na rin sa mga nagpumotor. Pero okay man, ligay lang sa mga nagpumotor para iwas disgrasya. Ayo, tama. So yan, tapi manager dyan, sabay ang heres na informasyon, kung tanang kasubago pa pamalaw, kundi tinapos ko muna, so bayan mi duman sa lao, pag taramon, kaya ngayon sa dago na kalaw. Halidigdi sa sentro, kan nagawa Camarinesur sa ginigibong child protection and cybercrime awareness, nagawa Camarinesur sa JB John Verdiflor, reporting. Salamat na maray kay Sir JB Verdiflor, John Verdiflor, ang sa moyang newscaster, news content writer, nagpaabot po ni situational report. As guest speaker po siya dyan, sa Rosia, kataid niya dyan si Mayor Pan, kadakol pang iba. Mga opisyal, kan sa indang asosasyon sa bilog na Camarinesur para sa orientation on child protection and cybercrime awareness seminar. Na ang guest of honor dyan si Mayor Marcel Pan kan Goa Camarinesur and division kan DFPTA of Camarinesur ang mga opisyalis presente. Saro na dyan si paring JB karon dang June Verdiflor. Bueno mga tugang, ikuha na sa ng 15 minutes more before 11 o'clock in the morning. Balik kita sa satuya pong pag-aulay-ulay. Pigir istorya ko na 21, almost 21.6% na mga aki na nasa edad 0 to 23 months ang standard or ano po dyan, bansot. Sigon sa report kan Department of Health. Yan.
Aber daw, nasa linya si... Ay, naputol ka. Please call back. Si Bani kayo dito. Please call back. Sorry, naputol lang sa imong line. Dahil po sa malnutrition na yan, kaya dapat ang mga local government units, mga taga DepEd, mag-asikaso po ang DSWD sa padagos na pagtao po ni mga feeding programs. Arog kan milk feeding programs, mga ano na ka itong Nutriban ta daw, taday na pigbabalik, ano. Kampanahon mi po, igwang Nutriban eh. Kaya ang gusto ko kato magparalaog sa eskwelahan mi kan elementary ko, taan habol ko, apira kan maka-eskwela, itong Nutriban na pagkadar na kula kan mga pagka pidaso kayangan, basog talaga ako padi, masirampaan pagkaluto. Tapos minsan libre ba yun o libre ano? Sabi ko nga ni kay mama, may bayad. Kaya pero ko katong may 5 sentimos na balon kang panahon. Ada ko lang kantidad naman ito kang panahon. Yun lang 5, binabatikal na kan mga aki. Piso nga ni, ang aki, taan mong piso, binabatikal na. Kabalang pa daw. Taan mo ng piso, dayan, ibatikal pa balik sa imo. Maray pa batag, ang kabalang may nangirit. Pero minsan ikmamang kabalang na pag binatikal mo po ng kwarta, nangirit man. Nya ko garo may isip man ng kabalang na niya. Batikalong ko ng batag, sinalo. Ismail man siya. Otro ko batikalong katong bariya ko pa, di nasalo kang kabalang. Naka-Ismail pa sa kong pampiro niya akong kabalang. Bani, please call back tabi. Naputol ang sa imong line. Ay na daw si Bani. Bani, Tataro, where are you? Please call back. Paano daw yan? Siguro, kakaulayan mingo niya ni Bani, si Mayor Nina Borja. Yan. Balatan, Camarines Sur. Ipig report po kan DOH na nasa 21.6% na mga kaakian na may edad 0 hanggang 23 months old sa bilog na nasyon, bansot or stunted. Or stunted. Stunting ang problema dahil sa malnutrisyon. Sigon po kay DOH Officer in Charge sa Maria Rosario Berhire na ang sinambit ng porsyento nagkakaigwamanin dahilan sa mga nakalipas na mga dekada na hindi pa ng God nagbababa. Miski kang panahon talagang igwa na kita kanina yung problema. Sa malnutrisyon yan nangyayari. Ang pagka-bansot or kakulangan ng pagtalubo ka na sarong aki. Kaya ngayon, naggurang na sa nabansot. Sabi ni paring siya, mas gusto niya may apil da sa iyo ang taong halangkaw. Pero pading siya, pagbansot, maloy ang apil sa iyo. Maloy talaga. Miski sa sex appeal. Iyon. Pero igwa man mga cute na mga bansot. Oy, mga bansot, good morning po sa Endo. Ikaw maanggot na ini po report ka ni Wits. Pero sa Bicol nga ni, kung pinaman bansot bagangon niya na. Tapos, apira po kani yung 26.1% na ni. Ang 12.3% papaligdi na mga kaakian, underweight, magigian. Iyon na po nga niyan minsan sa mga tiyos na pamilya. Dahil man kayang magpagata sa mga aking ibinag asikaso, tinimba, minsan tinutong na bagas. Ano po? Mga akin na minsan sa 10 school-aged children nationwide, overweight man.
Samantang saro sa 10 adolescents an overweight. Yung man yung mga chabi-chabi, mga sobrado man sa nasobra naman lugod po sa kakan asin gata. Samantala po 4 poon sa 10 non-pregnant o non-lactating women ang overweight man. 10 man po, 3 sa 10 lactating o mothers man ay overweight. At 4 sa 10 adults ay overweight or obese. Yan. Kung po dun obese. Pero mas gusto kan iba, dahil maging obese. Masakit ta po palan mga tugang ang pagpapapayat. Pero madali o naman rin magpataba. Ako pa di gusto ko man magtaba dahil nambag ako nagtataba. Kaya siguro ang kaipuhan ko kaya ni purgaho na ako. Uy, ang mga may edad na palan mga tugang, kaipuhan ta pa manggirar na purgahon. Ako kaya kan aki pa ko pa di, pinurgaman ako. Dahil na nasusundan kaya niya ako maparisita daw kay doktor ning para ako magtaba giraray. Mapapurga giraray ko. Dagdag pa pong impormasyon kan DOH official na pwera sa pagiging health issue, kadakol ang social determinants o social economic factors na nakakaapekto po sa facilities asin nagtatao nin pagtaas sa naong nambita na pong mga issue. Tama na ang gobyerno ta po ngunyan, katuwangan DSWD, mga asosasyones ng PTA, sa Camarines Sur, araw katong katakod kan report ni paring JB, na bawas, sabi kan mga speaker ninda, bawas-bawasan ta ang pagparagaramit po nin mga gadget, lalo na sa mga kaki, ang tabaka, maapektaran po kan pagkabanso ta kung dahil na nagkakaning tol-tol, ta nakababad na po sa mga cellphone ninda, di ba? Sa kamagayon yan ta, at least maresolveran ta po ang pagbados kan mga kaubinisan ta. Pababa na pati da, 12 anyos na, 11 anyos nagbabados na ngunyan. Tama lang po, nagwa pong sexual education awareness ang mga kakian. Tapos, ining early fraternity and sorority na amay pa nakakanood na magparabarali sa mga arog po kaniyong grupo na minsan grabe po ang hising. At least makalikay sinta na mabuhay sindang normal na mayong mga organisasyon na imbilto ang hising or deadly hising. At least mabuhay sindang normal as in may katuninungan. Dangan ining mga pagkakaigwa po ng anti-bullying. Minsan po sa mga kakian na illegitimate, mayong magurang na nahihiling, tigpaparaburuli yan. Ika ngaya makamantatay, ika ngaya makamananay, pero nag-i-eskwela ka. Tausan mga bullying kaya. Sana mahali yan. Mga bullying pong yan na nangyayari minsan sa mga eskwelahan. So, ako po, loy-loy naman na mapaaram sa kuya pong programa. Si daw itong nag-text, basahon ko daw. Tabaka may nag-text, nagtanong ang cellphone ko. May amo man ang God, sir. Bahala ka na, sir. Sir Manding pala nag-text. So, ikaw na bahala kiton. Your department, uy, garong may digdi, package si Ma'am Kayla na nag-abot. Yan. Sa labas si Karondang Bani Tataro and Karondang JB, John Verde Flor, nakaibanan ta. Nag-participate po sa programa si PD, Production Director, Sir Manding Sarion. Ang partner ko digdi sa technical, ang sa kuyang Cap Charlie, Engineer Charlie Binaobra. Good morning ti Ebon or Abon. Abon ba yun? Abon. Good morning. Sige ka sa nang gayon, baby. Nahiling ko sa Facebook.
Tapos, advance happy birthday kay Brad Rodel Binaobra ni Paring Cha. Maselebrakan sa iyang kumpleanyo sa aga. Sana'y malasing at mabusog mo kami. Salamat. More birthdays to come. Sharing man sa information digdi Rodel Cesar sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon sa mong apa. Sa transmitter si Felix Lagrimas kay bana niya man duman ang samuyang maskuladong PSG si Tony Matic Saison. Diyos mabalos po sa mga nag-Facebook live view sa Samuya asin sa mga nag-antabay sa mga transistor radio. Sana po, permi kitang harayo sa kagutuman, harayo sa mga stress, harayo sa mga katibaadan, harayo sa ngamin na maraot. Mapasatoya po ang biyaya asin bendisyon kanmal na Diyos. Puno niyan sa good paman. Salamat. Stand by sa masunod na programa.